Ayan, oh. Magbingko tayo. Kamu nga, ano eh. Ayan, oh. Bon Natalie. Ito yung ano. Specialty ni Tita Girlie. Ay, ito, tulawin nyo. Specialty ko dati. Ito specialty ng Giuseppe. Ayun eh. Gina. Hi, Ayan na, Tita Gina. Ikaw mo. Masaya dalan eh. Bingo lamon eh. Hi, Che. Rupert, Merry Christmas. Love you. Bago ng bingo ng Gab. Hi, Ate Remy. Merry Christmas. 2Y Milan. Birmingham, King Italy. Yes. I think gift ko kaya Kasis. Mamili ka. Karingan tuma. I love you. Which you like. Ano baseball ko niya?